kabuhi, buta ka paglaum. Just last weekend, naglagaw ako sa uma to recharge myself. Kay man-an ko man kung ano ka-stressful ang kakatabo sa palibot ta. And pag-agto ko tuya, I have a lot of realizations. Isa dun dyan, kasimple ka kabuhi sa uma, kanabaw ka kalipayan, katawhay ka paminsaron mo, kanami ka palibot, kag sa likod ka mga yuhum ka mga tawo sa uma, amo ang nagtatao ka kusog kanakun para mapatigayon ka kabuhi diya sa patak. Sanda ang akun nga motibasyon para magpadayon sa tawag nga kabuhi, kag sanda nagtao ka rason kanakun nga magpati nga ang estado ka kabuhi way nagabase sa kung ano kaduro ang madyan ikaw, kundi kung paano mo hangpon kag batunon kag mangin kontento sa mga butang nga nagaabot sa imo nga kabuhi. Kag hanggud gid pasalamat ko sa tanan nga tawo nga nagbaton kag nagpalangga kanakun sa lugar sa kung diin ang akun ginahuyop kag akun ginatawag nga kapalaran. With love, Sir Ronnie. God bless you.